Und ich hab die Sach wieder friedlich lösen können, gell? Geil. Pass auf, die Händler. Die muss ich grad finden, gell? Ah, die sind da hinten. Das heißt, immer der Nas noch. Also mal. Schon wieder so ein Nuttenviertel. Was haben wir denn da? Can't go through here. Was, da kommt doch nicht auf, warum nicht? So, was möchten die da, ha? Ja, du Volltrottel. Reicht mir aber. Ich fürcht, ich war vergiftet, ha? Oh. Warte, ich bin gleich tot. Komm schon raus, ich brauch ein bissel Heilung. Das hab ich auf der 5 gehabt, gell? Scheiße. Hierokon Rogue sent me. Oh, yeah? And I'm the Dowser. Was sagt er? What, I'm just supposed to believe you? Pass auf, was war das? Das war's. Well, you got the password, so here's the key. Thanks. Scheiße. Mei, schau dir das an. Mein Gott, die blöde Sau, gell? Die depperten Kackterroristen. Bleib einfach an, denn die. Ja, warte mal. Da hinten, gell? Slightest move, you're a dead man. Hätte das auch schon wieder. Moment. Jetzt hauen wir zu. Doch, bei dem da. Der giftige Bruder. Vorsicht. Mal ein paar Erfahrungspunkte brauch ich auch, gell? Ja, die alle auf einmal. Scheiße. Ich würd mal sagen, der eine ist tot, gell? Ja, mit dem da. Der giftige Bruder. Scheiße, der andere liegt schon wieder. Und das war's schon wieder, mein Gott. Ich merk schon, gell? Beim Kämpfen bin ich nicht der Beste. Oh, das liegt daran, dass immer so viele Gegner sind. Scheiße. Freunde, Friede sei mit euch. Bin fort. Make the slightest move. Gehen wir direkt rein, gell? Anton Rogue sent me. I need the keys to the building. Oh, yeah? And I'm the Dowser. What, I'm just supposed to believe you? Ja, Kumpel, das musst du glauben. Das war's. Well, you got the password, so here's the key. Thanks. Der Lagerhausschlüssel. Ja, Moment mal. Eine Sprengfalle. Und ich muss jetzt mal dringend aufleveln, gell? Wie schaut denn unten aus? Moment, da ist noch was. Na gut, Krempel. Der Krempel für den guten Zweck. Pass auf, die Händler. Wie schaut denn aus? Der Händler. Die Händler, die sind da hinten drin. Eingesperrt wie Viecher, gell? Und da sind sie. Jawohl. Genau nach meinem Geschmack, gell? Arbeitsschuhe. Nimm mit. Wern wer schee wett. Okay, wie schaut denn aus? Ja, do, hä? So, mit dem Fett do oben. Who are you? You don't look like a guard to me. 'Cause I'm not. Name's Zachariah Manser, lieutenant in Ophir. If you're the merchant who got himself kidnapped from the exchange, I'm here to get you out. I am. I am indeed. Fiorello, master of the caravan. The Shadow still protects me. But I doubt you came to help us out of the generosity of spirit. Am I correct in that presumption? Ian Manser, great master of the Technomancers, sent me to talk to you. Ah, I see. Yes. One of my favorite clients. And a man with whom I indeed have some information to share. Aurora has discovered a new site, not far from the Shadow Path. A site filled with objects of incredible condition, and even a relic, as rumor has it. News I'm sure the great master will be glad to hear. You should go now. Get back on the exchange as quick as you can. I'm not one to dally, Manser. I'll see you around, I'm sure. Ja gut, un futz ans, gell? Sei Wort hat er ghalten, gell? Der hat net getrödelt. Sunscht hätt er em schun eingholfen. Dem Fiorello. Wie schaut denn do aus? Sehr gut. Okay, Ladies, außi do. Un jetzt könnt ich eigentlich wieder Bericht erstatten, oder? Bei der Fräulein Major. Bei der, wo geht denn uff? Weiter vorn, gell? Scheiße. Mein Gott, schun wieder Nuttenmarkt. Geht weg do. Make the slightest move, you're a dead man. Schau mal, treibt denn der do? Oh, schau, wieso? Schnell weg do. Die pack ich net, gell? Die sind sauber zwei. Was war denn das jetzt? Was hab's denn gemacht? Zusammenreißen, gell? Und da geht's wieder zur Börse, jawohl. Okay, zurück an der Börse. Oh Gott, da kenn ich mich nie aus, gell? Wo war denn meine Behausung? Da unten, gell? Das bedeutet, ich renn jetzt nach links, hä? Nach links und dann nach oben. Oh, der Sprint. Und dann such ich mir einen zum Zusammenhauen. These beggars seem to be multiplying. Mal ein bissel Level muss ich. I'd imagine the slums. Poor folks. They're almost all hungry. Aber es sollte normalerweise ein paar Erfahrungspunkte geben, gell? Wenn ich Bericht erstatte. Wie tut der für einer schön? Ach so, das ist eine Sie. Wo ist auch der Archiv? Nein. Bin ich verkehrt dran? Ich muss doch. Moment, da oben. Aber ihr seht schon, das ist ein bissel unübersichtlich. Die ganze Angelegenheit. Jetzt gehen wir erstmal zu dem da vorne, gell? Der Ryan Stewart, oder? Schon, gell? Hi. Lieutenant, how can I help you? Pass auf. Die Kampfdroge. I solved your problem, Quartermaster. Is that so? And how'd it go? No lives lost. But if we don't find an antidote to the drug, I doubt those men will see a day outside a cell for the rest of their lives. Thanks, Lieutenant. We owe you one. A friend of mine working on the test actually sent us a sample, and we should be able to make an antidote with it. Eventually, I hope. Give me the sample. I know someone who could probably find the cure quickly. Thank you, Lieutenant. If he succeeds, You will help us out a lot. Here, take this. So, was hab ich gekriegt? Serum, was? Ich brauch Erfahrungspunkte, Mann. Was is das Gegengift für Scott? Ja, das aa noch. Was tun Sie da? Ich glaub, die hat aa e paar Probleme, ha? Lieutenant, I'm a little busy planning our next mission. Come back in a bit. Of course, Captain. Listen, before you left, I got a little message from your Nein, das weiß ich schon. master, as you call him. I get that his rank makes it hard to... Of course, Captain. Ja, du blöde Kuh. Ich wollt Bericht erstatten. Ja, und jetzt? Pass auf, Kampfdroge. Damit muss ich zum Scott gehen. Und dann will ich noch zu der Veronica. Wie schaut das aus? Erstatte dem Großmeister Bericht. Der Herr Großmeister, wo is denn der? Der Herr Großmeister. Ja, is er das, oder was? Na, da is er. Der Herr Großmeister, das heißt, ich muss jetzt irgendwo da vorn raus, gell? Der Herr Großmeister. Ah, der da drüben. Kann das sein? Ah, das heißt, ich muss da raus. Scheiße. Vielleicht sollt ich erst einmal, pass auf. Marsch zurück. Machen wir erstmal die Nebenaufgaben, gell? Und dann gehen wir zum Großmeister. Jetzt hätt ich gemeint, der wohnt gleich ums Eck, gell, aber der is e bissel weiter weg. Ja, is gut. Und da bin ich wieder. Allerdings grad auf der Durchreise. Muss ich nochmal runter gehen in die Slums. In die Slums, Madame. Pass auf, das war das Archiv. Wir müssen noch e Rund weiter. Weg da, da sind wir. Okay, und da vorn is die Alte, gell? Die Fräulein Assistentin. Baby, hab neue Nachrichten. Veronica, I need a favor. I'm looking for access to the professor's compiled research documents. Might be a big help to me. It's just not my work to share, Zachariah. If he came back, I don't think he'd be too pleased to find out I handed it away. You ever find out what happened to him? Moment, das hab ich schon. From what I could gather, he was arrested and thrown into the correctional camp. Apparently, his criticism of the government was more important to them than his work. Times we live in, I guess. I don't even know what to... Such a loss. A waste. Maybe his work shouldn't be abandoned. If he's not coming back anytime soon, or at all, and you can do good with it. Ja gut, scheinbar lebt der Herr Professor noch, gell? Aber den haben sie eingesperrt. Selber schuld. Und dann treffen wir mal zum Scott Seeger, gell? Pass auf, da. Der war doch gleich ums Eck, gell? Der gute alte Scotty. Pass auf, Scott Seeger, da war er. Hereinspaziert. Kumpel, hör zu. Hi, Scott. Hello, my boy. How are you? Nothing broken, I hope? I have a sample of a drug that was administered to the soldiers. We absolutely need an antidote. Can you do that? Of course. You know, you could have probably made it yourself if you had listened to the science lessons I was trying to teach you. Oh, well, you preferred to throw lightning bolts. I remember that time. Scott, here's the sample. Can I get an antidote? You think that I'm senile? You'll see. Give me some time. Take this. It wasn't that complicated. I made you one dose, and I wrote down the formula on it. They'll be on their own for making others. Thank you, Scott. Do schau her, do war's schnell gange. Das Gegengift für Ryan Stewart. Ja gut, do kemmen mer vorbei. Und jetzt frag ich noch wege die Dokumente, gell? Unfortunately, I've received confirmation of what Veronica suspected. Charles was arrested and deported to a camp as a punishment for his comments. I'm sorry, Scott. I did bring back his research, though, since you wanted it. Thank you, Zachariah. A camp. How awful. But what is happening to our dear Abundance? We won't beat Aurora if we get rid of our scientists. Anyway, I'll take a look at these documents. No doubt our dear Charles was worried. They're coded. It's funny, it reminds me of the code we used as students, so that the professors wouldn't know about our adventures. All this is a little far away. I'm gonna have to think about it. Thank you, Zach. Thanks again. Ja, Erfahrung 500, jawohl. Pass uff. Abmarsch. Jetzt muss ich nochmal zum Ryan Stewart gehn. Und dann werren mer mal zum Großmeister schauen.